Namkelekile Avalanche of Grace. Gama lam ndimthenji wemolweni. Sifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi kaYohane wesine. Apho sizawuva Msamariyakazi uqhayisa ngoYesu thini namhlanje. uYesu hleli ngasemthonjeni, udiniwe, ulambile. Abafundi bakhe basaphumile bayofuna into yokutya. uYesu hleli yedwa, athi esahleli yedwa njalo ukuthi gqi Msamariyakazi ezokha amanzi. Athi uYesu kuye, ndipha amanzi. Athi uMsamariyakazi, ungumYuda mna ndingumSamariya, asinabudlelwane thina namaYuda. Ndithetha into yokuthi akazowava la manzi. Athi uYesu kuye, uba ubusazi kwisipho sikaThixo noba ngubani lo cela amanzi kuwe, ngeba wena ucela amanzi kuye bezapha amanzi aphilileyo. Ntombazana yayithi amanzi aphilileyo ubuzawafumana kanjani? Awunanto ukukha wena, nequla linzulu. Athi okanye nobudlelwane nonkosi yethu, uba wethu wasishiyela eliqula uyako. Athi uYesu, bonke abantu abazokha amanzi kweliqula basezawunxana. Athi kodwa amanzi mna ndiza kupha wona sobunxanwe naphakade, azawuba ngumthombo ngaphakathi kuwo, azawumpompoza ubomi obungaphakade. Thi ntombazana, ndiphelawo lawo manzi, ndiyawacela lo manzi Nkosi, ndiphela amanzi ndingazophinda nxana. Athi uYesu, ambolanda indodakho. Athi andinayo indoda. Athi uYesu, unyaniseleke, ebe mahlanu nale onayo ayoyakho. Athi intombazana, umprofeti. Ibone nje intombazana ukuthi hayi lo ngomnye umntu phela. Athi ungumprofeti. Athi ewe, ndiyazi. Kwakutshiwo kwathi uYesu uyeza, uYesu Kristu uzawuzazi zonke izinto ngathi. Athi uYesu, ndimngani. Bafika abafundi bakaYesu, ishiye umphandi intombazana yelalini, ithi yizani, nanku umntu ondixelela izinto endandikhe ndazenza. Athi ayingoYesu lo, ayingoYesu Kristu lo. Athi yizani, bamlandele abantu, bafumane insindiso abantu, abadibanise noYesu intombazana abantu. Andazi nawe ingxaki zakho namhlanje, kodwa dibana noYesu uzawukhulula. Enkosi kakhulu.